Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑрлачӑн 13-мӗшӗнче шкулта вӗренекенсем пултарулӑхпа ӑнкарулӑха тӗрӗслес тӗллевпе иртекен олимпиадӑсен Раҫҫей тапхӑрне хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем 21 тӗрлӗ предметпа тупӑшӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре 360 ҫемьене ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килнӗ. Пурӗ 176 арҫын ача тата 184 хӗрача ҫуралнӑ. Кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнче кӑна 49 пепке кун ҫути курнӑ. Шупашкарти чукун ҫул вокзалне пурнӑҫ таппипе тан утакан пуйӑс куҫса ҫӳрекен куравпа лекци комплексӗ килсе ҫитрӗ. Вакунсенче Раҫҫейпе ют ҫӗршыв компанийӗсем шутласа тупнӑ экспонатсем. Кӑрлачӑн 12-мӗшӗнче Раҫҫейри прокуратура ӗҫченӗсем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫав ятпа вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламлать. Прокуратура ӗҫченӗсем професси ӑсталӑхӗпе тӳсӗмлӗхне, принциплӑхне тата тивӗҫе парӑннине пула Чӑваш Республикинче саккунсене пӑхӑннине асӑрхаса тӑрасси тухӑҫлӑн пурнӑҫланать, обществӑри ҫирӗплӗх вӑйланать тата унӑн право культурин шайӗ ӳсет, тенӗ хӑйӗн саламӗнче Михаил Игнатьев. Раҫҫей прокуратурин мухтавлӑ йӑли-йӗркине тивӗҫлипе упраса хӑварнӑ тата паян хӑйсен паха опытне ҫамрӑк ӑрӑва паракан ветерансене уйрӑммӑн тав тӑватӑп. Республика Пуҫлӑхӗ прокуратура ӗҫченӗсене ҫирӗп сывлӑх, ҫӑмӑл мар ӗҫӗнче ҫитӗнӳсем, телей тата ырлӑх суннӑ. Пирӗн республикӑри 12 шкул Раҫҫейри чи лайӑххисен йышне кӗнӗ. Ҫакна вӗренекенсем патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗсенче пысӑк балл пуҫтарни те, ҫӗршыв шайӗнчи предмет олимпиадисенче ҫӗнтерни те ҫирӗплетет. Паян вӗренекенсемпе шкул ачисем правительство ҫуртне ҫавра сӗтеле пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗрентӳ пахалӑхӗ пирки калаҫрӗҫ вӗсем. Калаҫӑва пуҫланӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 2013 ҫул ӑнӑҫлӑ вӗҫленине палӑртса хӑварчӗ. Республикӑри 12 шкул Раҫҫейри чылай шкулсен шутне кӗни пысӑк сум та чыс терӗ вӑл. Вӗрентӳ тытӑмне укҫа уйӑрнӑ та уйӑратпӑр тесе пӗлтерчӗ вӑл. Юлашки ҫулсенче республикӑри чылай шкула юсаса ҫӗнетнӗ. Палӑртса хунинчен 70 процентне, юлнӑ ӗҫе вара вӑраха тӑсмалла мар терӗ. Ҫавӑн пекех шкулсенче ачасене сывлӑхшӑн усӑллӑ апат ҫитересси тӗп тӗллевсенчен пӗри пулмалла. Ӑс-тӑншӑн ҫеҫ мар, ачасен сывлӑхӗшӗн те тӑрӑшмаллине палӑртса хӑварчӗ Михаил Васильевич. Республикӑри пур шкула та автобуссемпе тивӗҫтернӗ. Ачасен хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерме опытлӑ водительсем ӗҫлеҫҫӗ терӗ. Ҫакӑн пек условисенче паха пӗлӳ илнипех вӗренме те кӑмӑллӑ. Ҫавӑн пекех ачасем шкул хыҫҫӑн ӑҫта вӗренме каяссине ҫивӗч тишкерчӗҫ. Хӑшӗ-пӗри ку е вӑл аслӑ шкула вӗренме кӗме хӑй суйласа илесшӗн, теприсен ашшӗ-амӑшӗ сӗнӗвӗпе кӑна иккен. Ачасем паха пӗлӳ илесси вӗрентекенсенчен чылай килет терӗҫ. Акӑ Шупашкарти 61-мӗш шкулта вӗренекен Анна Пивоварова пӗлтернӗ тӑрӑх, шкулсенче тӗрлӗ-тӗрлӗ кружоксемпе секцисем ӗҫлени тавракурӑма пысӑклатать, конкурссенче, олимпиадӑсенче ҫӗнтерни савӑнтарать, малалла вӗренме вӑй парать, ҫакӑ пирӗншӗн паха вӗренӳ тесе пӗлтерчӗ. Хулари тӑваттӑмӗш гимназире вӗренекенсем темиҫе ют чӗлхе пӗлнипе мухтанаҫҫӗ. Пире ку ют ҫӗршыва вӗренме кайма пулӑшать терӗҫ. Ачасем ытларах аслӑ пӗлӳ илсен кайран ӗҫ вырӑнӗ тупма йывӑр пулмасть-ши тесе пӑшӑрханаҫҫӗ. Ун пек тӗслӗх чылай иккен. Ӗҫпе тивӗҫтерекен тӳрех опытлӑ специалиста кӗтет. Тата тепӗр кӑлтӑк, аслӑ вӗрентӳ заведенийӗнче пӗр тӗслӗ пӗлӳ параҫҫӗ, ӗҫ вырӑнӗнче вара пачах урӑххине ыйтаҫҫӗ. Кунта пӗр-пӗринпе килӗшсе тӑманни нумай тӗл пулкалать. Ку ҫитменлӗхе пӗтермешкӗн вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов ҫине тӑрсах ҫирӗп ӗҫлеме шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Кӑрлач уйӑхӗн 13-мӗшӗнчен шкул ачисен пултарулӑхӗпе ӑнкарулӑхне тӗрӗслес тӗллевпе ирттерекен олимпиадӑсен Раҫҫей тапхӑрӗ пуҫланӗ. Вӗренекенсем 21 тӗрлӗ предметпа тупӑшӗҫ. Аса илтеретпӗр, ҫӗршыв олимпиадине тӑватӑ тапхӑрпа йӗркеленӗ. Чи малтан шкулта чи маттуррисене палӑртнӑ, кайран муниципалитет шайӗнче, унтан регионта тата Раҫҫей шайӗнче. Чӑваш Енре яланхиллех чӑваш, мордва, тутар чӗлхисемпе тата литературисемпе тӑван тавралӑх культури предметпа ӑмӑртусем иртӗҫ. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче муниципалитет шайӗнчи олимпиадӑсене ҫичӗ 11-мӗш классенче вӗренекен 35 000 ача хутшӑннӑ. Пирӗн республикӑра математикӑна юратакан 2730 ача хӑйне тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен 81-шӗ мала тухнӑ. Биологипе, вырӑс чӗлхипе, историпе те пӗлӗве тӗрӗслекенсем йышлӑ пулнӑ. Ҫӗнӗ ҫул эрнинче Чӑваш Енре 360 ача ҫуралнӑ. 176 арҫын ача тата 184 хӗрача. 2014-мӗш ҫулӑн пӗрремӗш кунхине 49 пепке кун ҫути курнӑ. 69 ҫӗнӗ кайӑка пула ҫемьесем нумай ачаллисен йышне лекнӗ. Вӗсене федерацин тата республикӑн амӑш капиталӗпе тивӗҫтерӗҫ. Кӑҫал федераци тӳлекен амӑшӗн капиталӗ 20 000 тенкӗ таран ӳсет. Пӗтӗмӗшле 429 408 тенкӗпе танлашать. Республикӑран уйӑраканни 100 000 тенкӗ. Ҫак хушма патшалӑх ҫӑмӑллӑхне пама пуҫланӑранпа ҫемьесем 4 500 яхӑн сертификат илме пултарнӑ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре нумай ачаллисене 100 пайӗ тӳлевсӗр уйӑраҫҫӗ. Йышлӑ ҫемьери ачасене уйӑхсерен пурӑнмалли виҫерен сахалрах илекенсем валли тӳленекен пособи чухлӗ укҫапа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа ку виҫе 6116 тенкӗпе танлашнӑ. Хальхи вӑхӑтра ҫак ҫӑмӑллӑхпа 1791 ҫемье усӑ курма пултарӗ. Шупашкарти Калинин районӗн мӑшӑрлану керменӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул 21 йӗкӗрешпе тата 2 виҫӗрешпе пуян пулнӑ. Тин ҫеҫ ҫуралнисем Мария, Анна, Дарья, Анастасия ятсемпе ытларах ҫӳреҫҫӗ. Арҫын ачасем Роман, Кирилл, Александр. Регина Кубайкина, Республика. Пӗрре вырӑнне 5 адреспа ҫырӑнмалла. Кун пек ашшӗ-амӑшӗн пепкине ача садне вырнаҫтарас шанчӑк пысӑкрах. Халӗ черете тӑрас тесен патшалӑх тата муниципалитет ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен пӗрлехи портала ҫеҫ кӗмелле. Ҫав тӗллевпе сад пӑнчӑ, еду пӑнчӑ, кап пӑнчӑ ру интернет сайта кӗмелле. Вӑхӑта перекетленисӗр пуҫне ашшӗпе амӑшӗн ачана садике ярас шанчӑк пысӑкланать. Ҫавӑнпа та вӑхӑта сая ямасӑр пепке ҫут тӗнчене килсенех ҫак адреспа кӗмелле. Код илсен электронлӑ черет еплерех улшӑннине интернетпа тишкересси ҫеҫ юлать. Черет ҫитсен вӗрентӳ управленийӗн ӗҫченӗсем сире шӑнкӑравласа е электронлӑ ҫырупа пӗлтерӗҫ. Камӑн интернет ҫук, ку ыйтупа малтанхилех МФЦна е вӗрентӳ пайне ҫитмелле. Шупашкар чукун ҫул вокзалне инноваци проекчӗсен пуйӑсӗ килсе ҫитрӗ. Ку вӑл Раҫҫейри ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштаракан куҫса ҫӳрекен пӗртен-пӗр курав. Пуйӑс тӗп хулара пӗр кун ҫеҫ пулӗ. Паян вӑл 23 сехетчен ӗҫлӗ. Паян ирпе-ирех 3 сехетре Шупашкарти чукун ҫул вокзалне пурнӑҫ таппипе тан утакан пуйӑс, куҫса ҫӳрекен куравпа лекци комплексӗ килсе ҫитрӗ. Вагонсенче Раҫҫейпе ют ҫӗршыв компанийӗсем шутласа тупнӑ хӑйне евӗрлӗ ҫӗнӗ экспонатсене вырнаҫтарнӑ. Пуйӑс ҫул ҫӳреве 2011 ҫулхи августӑн 6-мӗшӗнче Питӗртен тухнӑ. Паян вӑл хӑйӗн ҫӗнӗлӗхӗсемпе Чӑваш Енре пурӑнакансене тӗлӗнтерчӗ. Ҫынсем иртенпех 12 вагонта вырнаҫнӑ экспозицисемпе паллашрӗҫ. Кашни залах мӗнле-тӗр инноваци проектне е компанине халалланӑ. Курма килекенсем пуйӑссен пӗчӗк копийӗсемпе, вагонсен пайӗсемпе паллашрӗҫ. Экскурсоводсем хӑнасене тиев тата ҫынсене лартса ҫӳрекен электровозсемпе тепловозсене кӑтартрӗҫ. Вӗсем хӑватне кура пӗр-пӗринчен еплерех уйрӑлса тӑни пирки каласа пачӗҫ. Ҫавӑн пекех куравра тӗрлӗ модельлӗ чукун ҫул транспортне курма май килчӗ. Пуйӑс машинисчӗ пулас текенсем е КАМАЗ рульне тытса курма ӗмӗтленекенсем хӑйсен кӑмӑлне тивӗҫтерме пултарчӗҫ. Вӗсем кунта ятарлӑ тренажер умне ларчӗҫ. Куҫса ҫӳрекен куравра юлашкинчен шутласа тупнӑ ядерлӑ ракетӑсен моделӗсене тӑратнӑ. Ҫавӑн пекех экскурсоводсем атомлӑ электростанцисем сирпӗнес пулсан вӗсене сиенсӗрлетмелли меслетсем пирки каласа кӑтартрӗҫ. Тӗсе улӑштаракан, кӑмӑла уҫакан материал куракансене ытларах кӑсӑклантарчӗ. Курава килнисенчен кашниех хӑйӗн хваттерне ҫакнашкал илем илсе ҫакма ӗмӗтленчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев. Шупашкар хулин администрацийӗнче кӑҫалхи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Урамри ҫулсене юсассине, ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑха йӗркелессине тата халӑх пурнӑҫне лайӑхлатассине уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Шупашкар хулин администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал хула урамӗнчи нумай хутлӑ ҫуртсем ҫывӑхӗнчи ҫулсене юсама, ача-пӑча спорт лапамӗсене йӗркене кӗртме, автомобиль лартса хӑвармалли вырӑнсене хута яма 97 миллион та 300 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Аса илтеретӗп, иртнӗ ҫул ҫак тӗллеве пурнӑҫлама 87 миллион та 800 пин тенкӗ тӑкакланӑччӗ. Халь ав тата нумайрах. Укҫан пысӑк пайне урамри ҫулсене юсама ярасшӑн. Кӑҫал ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑха ӳстерме те пӗлтӗрхинчен ытларах укҫа уйӑрӗҫ. Иртнӗ ҫул 27 миллион тӑкакланӑ пулсан, кӑҫал 42 миллион тенкӗ. Хулари ҫул ҫӳреве йӗркелеме автомат тытӑм туянӗҫ. Вӑл пулӑшнипе транспорт пӑккисенчен хӑтӑлма шутлаҫҫӗ. Халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас тӗлӗшпе вара ятарлӑ программӑсем хатӗрлемелле. Хальхи вӑхӑтра нумай хваттерлӗ ҫуртсен умӗсене пӗрпеклетес енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Ку чи малтан тӗп урамри ҫуртсене пырса тивӗ. Унсӑр пуҫне кӑҫалах Шупашкарти 628 ҫемьене пурӑнма юрӑхсӑр 80 ҫуртран ҫӗннисене куҫармалла. Чӑваш Енре кӑрлачӑн 20-мӗшӗнче Шотланди культурин фестивалӗ пуҫланӗ. Кӑҫал ӑна тӗп хулара тата Ҫӗнӗ Шупашкарта йӗркелӗҫ. Унта хамӑр тӑрӑхри пултарулӑх ушкӑнӗсемсӗр пуҫне Мускаври, Воронежри, Хусанти тата Чулхулари юрӑпа ташӑ коллективӗсем хутшӑнӗҫ. Шотланди культурин фестивалӗ Чӑваш Енре кӑҫалхипе 5-мӗш хут иртмелле. Ӑна Шотланди поэтне Роберт Бернса халалланӑ. Шӑпах кӑрлачӑн 25-мӗшӗнче унӑн ҫуралнӑ кунӗ. Уява Шотландире анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Юрӑ каҫне Банд супер ятпа пӗлеҫҫӗ. Ҫак кун йӑлана кӗнӗ тӑрӑх хаггис яшка хатӗрлеҫҫӗ. Ку вӑл поэтӑн юратнӑ апачӗ пулнӑ. Ӑна халалласа вӑл ода та ҫырнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта иртекен фестивале хутшӑнакансем кӑҫал Шотланди апачӗпе сӑйланма, Бернс сӑввисене итлесе киленме пултарӗҫ. Шупашкарта та Шотланди халӑхӗн сӑввисем янӑрӗҫ, юррисем шӑранӗҫ. Ташлакансем тӗрлӗ хусканусемпе савӑнтарӗҫ. Ҫак ӑсталӑха кӑмӑл тӑвакансем уҫӑ урок вӑхӑтӗнче алла илме пултарӗҫ. Фестиваль вӑхӑтӗнче Шупашкарта пурӑнакансене ҫавӑн пекех Воронежри Грингро фольк ушкӑн савӑнтарӗ. Кӑрлачӑн 11-мӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн кубокне ҫӗнсе илессишӗн ҫӑмӑл атлетика енӗпе ӑмӑртусем пуҫланӗҫ. Чӑваша Олимп вӑййисен чемпионӗсемпе призерӗсем Раҫҫей, Украина тата Беларуҫӑн спортсменӗсем килсе ҫитӗҫ. Ӑмӑртусем яланхиллех Чӑваш Ен спорт министерствин Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫӑмӑл атлетика манежӗнче иртеҫҫӗ. Турнир хӑнисен йышӗнче Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗсем ҫӳллӗшне сиксе Олимп чемпионӗсен ятне илнӗ Анна Чичеровӑпа Иван Ухов, алӑ ҫухрӑма хӑвӑрт утассипе тӗнче чемпионачӗн кӗмӗл призерӗ пулнӑ Михаил Рыжов тата ыттисем те. Раҫҫей атлечӗсемсӗр пуҫне Михаил Игнатьев кубокне ҫӗнсе илессишӗн пирвайхи хут кӗрешӗве Украинӑпа Беларуҫ ҫӗршывӗсен чи вӑйлӑ спортсменӗсем тухаҫҫӗ. Чӑваш Ен чысне ҫӑмӑл атлетсен сумлӑ ӑмӑртӑвӗсенче Олимп вӑййисене хутшӑннӑ Елена Наговицына, Хусанти ҫуллахи универсиадӑн призерӗсем Алина Прокопьевӑпа Ирина Юманова хӳтӗлеҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, иртнӗ ҫул Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн кубокӗ Пӗтӗм Раҫҫей пӗлтерӗшлӗ статус илчӗ. Ӑмӑртусене спортсменсем элита тата ылтӑн резерв категорисенче 20 ҫулчченхи юниорсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Хӗрарӑмсем 2000 тата 60 метр дистанцисене чӑрмавсем урлӑ тӳрремӗн 800, 200, 1500, 3000 метр чупса, йӗтре тӗртсе, ҫӳллӗшне туяпа сиксе 3000 метра хӑвӑрт утса мала тухассишӗн ӑмӑртӗҫ. Арҫынсен программинче 800 метр чупасси, 5000 метра хӑвӑрт утасси тата ҫӳллӗшне сикесси. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.